Dek, ini oli gardannya belum kau tukar. Masaknya bunyi lah kamu. Yo, oli gardan tuh setahun tuh ganti sekali. 5 bulan sekali kan. Ayo. Jam teki. Ini loh. Ganti ya? Iya ya. Boy, kalau Abi nggak tahu ikutin aja lah Mas Lana, pasti nggak tahu. Apa? Jawab mulainya deh. Why? Tidak ada ganti aku di ganti itu yang namanya ganti itu pilih siapa? Saya tak kenal. Oh Fahmi. Ya kenapa? Iya. Ada juga sih. Oh. Ada yang itu bawa. Film lagi. Yang nak rumah mana? Yang buat rumah mana? Duit, apa lagi Willy, aku yang ngajarnya lagi dari Alif. Pak. Abi, aku lah tahu itu. Willy tak. Tanya apa? Paling jajalnya budak yang murid aku tuh dulu tuh Willy. Paling jajal. Entah belajar ngaji ilmu dia tuh pusing duit. Paling payah. Banyaknya Boy, aku tuh kan pernah nemenin sama Mbak Alia. Nah, tapi kalau kuliah tuh Boy, ini aku tuh kan pernah marah Sekolah sama dulu, Mbak kuliah tuh. Alia. Kalau belum ngaji jangan gotek dulu. Nah, tapi Ihan tuh kan tak ada dengar. Jadi aku dengarlah kata Mbak Alia. Tapi Ihan marah. sampai tidak bisa berkata-kata. Tidak bisa berkata.